Yaka khorokma di jotono, chini chati sarkar. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ki. Hambai jotono. Chini takhuk media takhuk komono belai khe hambai janogo ang tini chwng no bo oro logi rimani bagwi. Chwng tini one day seminar TWF ni hoite chengjak kha jaga, Golok Bazar, mainly Golok Bazar o. Hingkhe chwng oro jotto milai jang TWF, YTF, Motha jotto mili chwng o panda no kaham khe no tini ko porichalona khai kaham khe panda bo wngkha, kai chwng tabuk oro jotono dolma dolsa kai chamung chalaikha, mui bo jatri potri mui no tongo, mui bo jotono kothok maikha, kai oroni borok bo khub borok kaham tei bwkha bo kuphurni bagwi bongni mamui rok bo thokkha, kai chwng tini je bubagrani kokthai moton choliwi tini chwng tini oro program khaiwi mankha, omo bagwi chwng belai kheno bubagrano bo hambai ma rio, bubagra bo khakchang khana chwng jokhon o program phai nugwi aswk borok kwbangma chini takhuk bukhuk no malai belai khakchangma manma haino chini bubagra bo mankha nani uansugo. Tai ang sana naio je chini bubagra tabuk belai suri hamya, bini bagwi bo chwng jotono suri baidi. Tai je je kono twi tongnai, mwtaino twi tongnai borok jotono nijeni kha bai bini bagwi suri di, bo jono dakti susto wngwi hamwi chwng bai baksa taisa chwngno logi ri phai to chini o Agartala phaiwi bono doti hamina bagwi jotono ang koi lukurokno, o Tripura basino bini bagwi suri di, tomo wansa, tomo Tiprasa, tomo Thuruk, tomo Mugli, jotono ang kobokna muchungo borok jate jotono nijini mwtaino suri lobwi bubagrano hamriwi chwng bai baksa taisa field o nokhorwinani bagwi. Hingkai ang tai bisi kok saliya, oro chwng je malai mani o bororokno, ba oro je songnai sungnai, tai o bororokno belai kheno hambai ma rio, borok tini kosto khai songwi chwngno charima bagwi belai belai kheno hambai.